Terima kasih. Geuh-geuh na pertanyaan. Teuk na gurèe nyang teupat. Karamah, nyan bahasa geutanyoe kuramat. Meunyoe bahasa agama, karamah. Karamah nyan bahagian daripada hal-hal yang tasyri' adat. Nah, tasyri' adat, menyalahi adat. Nah, nyoe ingat teukeunang lom lôn ngon almarhum Abu Hasbalah. Neupeugah lé Abu jameun dalam ceuramah, mukjizat iduek bak nabi, bak rasul. Karamah iduek bak aulia. Maunah jiduek bak ureuëng mukmin, ya, nyang taat. Kemudian, ihanah iduek bak kafir. Bila na teujadi buet menyalahi adat bak kafir, geukheun ihanah. Jiduek bak ureuëng fasek geukheun sihir. Jadi, ingat lôn bahasa Abu Hasbalah jameun, laén teumpat iduek laén nan. Tapée iduek lam beulangong, tupée iduek jambu, tempe iduek laôt balot. Nyan bahasa Abu. Nyan meunan cit. Ha, tinggalkan mukjizat dan maunah, kita bicara karamah. Karamah itu bahagian daripada sifat yang menyalahi adat yang terjadi pada aulia Allah. Yang terjadi pada aulia Allah. Miseue, sidroe aulia Allah neujak lam ujeuen hana bulu. Nyan miseue, nyan contoh. Atau, peue, na krueng nyang hana tutuek neujak, na ateueh ié lagée neujak ateueh tanoh. Nyan contoh karamah yang terjadi pada aulia Allah Taala. Nyan saboh. Tapi beutateupeue lé geutanyoe bahwa karamah bukan makam yang paling tinggi dalam kesufian. Makam yang paling tinggi adalah istiqamah, kon karamah. Maka aulia-aulia Allah hana geulakée nyang beukuramat, geulakée beuistiqamah, beu gobnyan kontinu, konsisten dalam ibadah kepada Allah. Kon karamah. Kon geupeureulée gobnyan beujeuet geujak ateueh ié, kon nyan. Nyang geupeureulée gobnyan geuék geutaat keu Allah, beuék bék pré. Asai ka jeuet nyang kana nyan ka jeuet, hana kuramat tan keudeh. Beda ngon geutanyoe. Nyoe lawét nyoe kana peue kheun baca tasbeh 500 ribée keu mangat jeuet tatunyok boh u rhot. Ha, nyan kon bahagian karamah. Nyan boh grek-grek nyang tapeujok bak aneuk miet supaya lalée ngon nyan. Meunyoe tuwoe keupada lalée ngon boh grek-grek, tuwoe keupada ureuëng nyang jok boh grek-grek. Sehingga lam syarah Hikam geupeugah, karamah nyang geujok lé Allah bak aulia itu membuat aulia itu ujian Allah, bahaya kalau salah. Artinya kiban? Meunyoe aulia lalée deungon kuramat, nyan tuwoe geuh keu ureuëng, keu nyang bi keuramat. Nyang bi keuramat Allah. Meunyoe tuwoe geuh keu Allah, gobnyan akan bahaya. Maka aulia Allah hana geupeureulée keu keuramat. Adak jeuet bék keuramat jeuet. Adak jeuet bék keuramat. Pakon? Geutakot. Geutakot. Teutipu ngon atra nyan. Tuwoe ngon keupada nyang bi karamah. Tapi ureuëng-ureuëng sufi, nah, ureuëng sufi gét akhlak. Nyan bisa saja geubi karamah oleh Allah. Jadi, na kaitan ngon sufi? Na. Ya, na kaitan ngon sufi. Sibarang kasoe nyang jidekat kepada Allah, jitakarub kepada Allah, jipeubuet amalan sunat, le amal-amalan sunat. Nah, sehingga geupeugah lé Allah, jaroe jih jaroe lôn, punyueng jih punyueng lôn, mata jih mata lôn, gaki jih nyang ijak gaki lôn. Nyan geukheun lam hadis kudusi. Kiban makna mata jih mata lôn? Maknanya mata nyang geukeumalon lé ureuëng nyan han meukalon atra nyang mungkar. Cit han meukalon. Watée deuh keumungkaran bak mata geuh, cit meupaléh geurôi mata nyan. Watée deuh geudeungoe peue keu suara-suara nyang hana gét, meuupat-meuupat, cit meupaléh geurôi punyueng nyan. Adakala geupeuklo lé Allah, teuseurah Allah, nyan ka itamong bahagian daripada karamah. Nyan, teuh ureuëng inong rot keue meupaléng ho laén laju. Nyan memang ka meunan droe geuh. Nyan bahagian daripada karamah. Watée troh tapeugah haba nyang kon-kon di sampéng gobnyan, do laju punyueng geuh. Nyan bahagian daripada karamah. Geupeuseulamat gobnyan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, tapi di ureuëng nyan hana geupeureulée nyan. Kon nyan nyang geupeureulée. Nyang geupeureulée gobnyan Allah bék gadôh. Dan nyoe le kisah-kisah. Lagée kisah Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni meurumpok ngon Saidina Umar, geutanyong lé Saidina Umar, "Soe nan kah?" Geujaweueb, "Abdullah." Ha, ci beuet geutiek. Geubeuet geutiek. Geu-eu lé Saidina Umar na tanda putéh ubé dirham. Pernah geupeugah lé Rasulullah, watée meurumpok ngon Uwais Qarni, na itam, putéh yue geutiek. Ci beuet geutiek lé Umar. Geubeuet. Ha, geukheun lé Saidina Umar, "Nan nyang geuboh lima keu soe?" "Lôn khalifah." Umar bin Khattab. Barô geujaweueb, "Uwais." "Nyoe lôn khalifah Umar bin Khattab." "Ya. Meudoa keu lôn," geukheun lé Umar. "Meudoa keu lôn." Geumeudoa lé Uwais Qarni keupada Saidina Umar. Óh lheueh nyan geukheun, "Ya Umar, uroe nyoe phon dan uroe nyoe teurakhir meurumpok dua teuh, bék lé meurumpok." Dudoe geudeungoe meulinggai. Nyan bahagian daripada ya geuh keupada karamah. Nyan mudah-mudahan lagée nyan Teungku untuk neupeusahe bak gurée lom. Kemudian yang kedua, putra Rabbuna ureuëng alim. Nyoe payah neuulang. Nyan, lôn catat beuh sagai bunoe. Ureuëng alim atau ulama geutinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Ya, ureuëng mukmin geupeuék derajat lé Allah ngon kafir. Ureuëng alim geupeuék derajat lé Allah ngon ureuëng jahé. Uroe akhirat derajat ulama 700 derajat tinggi daripada derajat ureuëng awam. Jadi derajatnya macam-macam geupeuék lé Allah. Kiban di antara macam-macam, ngon ureuëng jahé tinggi derajat ureuëng alim. Pakon tinggi derajat? Geupeurintah bak ureuëng jahé untuk peumulia ureuëng alim. Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Tapeumulia ulama karena ulama nyan waréh nabi. Faman akramahum faqad akramani. Ipeumulia ulama sama dengan ipeumulia lôn. Wa man akramani faqad akramallah. Soe nyang ka ipeumulia lôn, geupeugah Nabi, sama dengan jih peumulia Allah. Wa man akramallah fama'wahul jannah. Soe nyang peumulia Allah, teumpat geuh syeuruga. Jadi, na ingin tamong syeuruga, peumulia Allah. Kiban cara peumulia Allah? Peumulia Nabi. Kiban cara peumulia Nabi? Peumulia waréh Nabi. Soe waréh Nabi? Ulama. Nyan bahagian daripada derajat. Nah, nyan daripada derajat nyang tinggi. Di lôn nyan nyang bisa lôn tuan bri peumahaman. Nah, lôn.